ikiringo baduhaye gukorera ko ni kuva mu 1885 gushika ku 2008. Ntihazogira usubira kububesha canke avuga ibitatomoye ajuragiza abarundi. Twaje ku Ruvubu dushika Mashitsi, dushika Nyabunyuvu no munsi, tuvuye mu Kamenge. Mu Kamenge sivyo mu 72, nivyo mu 93 na 4 na 5. Twagiye mu Kamenge tuvuye Imabanda ya Makamba. Ivyo twakoreye Kimakamba Mabanda nivyo mu 72. Twaragiye Imusigati, Ibubanza nivyo mu 96 byabereye ku isoko ku Murango abantu benshi babona. Twarakoreye muri Marangara kuri baraje yitwa Ndurumu muri Ngozi nivyo mu 93 na 4 na 5. Ntihazogira umurundi asubira kuvuga ko dukorera kuri 72 gusa, azoba ariko arazimiza abarundi bifuza gushira hamwe kunwana, kuko ubutumwa ibwirizwa baduhaye ridusaba gukorera ku vyabaye muri iyo myaka yose. Twarakoreye Imuhuta muri Rumonge, twarakoreye muri Metarusa Ibujumbura, twarakoreye ahatari hake mu gihugu mu bihe bitandukanye. Ko muri ngaha rero n'abataje ngaha tubasabe mutubwira ahantu hose muzi hari binogo vyatawemwo bene wacu bashiki bacu mu bihe bitandukanye by'amakuba byashikiye abarundi, kugira ngo ubutumwa igihugu cyadushinze ubutumwa bw'ukuri buvyara ukuri, uko kuri kuze gushigikira inkingi zo kunwanisha abarundi. Ku Ruvubu nabajije abariho nti none mubona amahoro yotsimbatara gute, ubumwe bwotsimbatara gute tugendera hejuru ya bene wacu batawe mu binogo? Twicishe bugufi, twubaha Imana, twubaha ibiremwa vyayo, hanyuma abana muvyara tuvyara, abavutse uyu munsi n'abazovuka ejo baronke igihugu c'amahoro c'ubutungane, igihugu agateka kazina muntu kubahirijwe koko. Ngira nibutse abarundi bazi imico y'ikirundi ko umuntu apfuye adatabwa mu kinogo, arashingurwa, bakamuherekeza, bakamuririra, bakagandara, bakaganduka. Harabaronka akaryo keza ko kubikora, ko harabaronka akaryo keza ko kubikora. Reka tubahe n'aba batarose akaryo ko kubikora. Tuzoba tubasha Imana, tuzoba tubashe amabwirizwa y'Imana, tuzoba tubasha Uburundi twifuza twese ko bwoba Uburundi koko bw'amata n'ubuki.